aku ablak. Main ablak dulu. Amun idak, dak galak dio. Ngicau be gawe. Duluan, guys. Duluan. Iyo, mana? Ini kan ngurung lapas apa? Itu lama. Ya, dekat tengah, dekat tengah. Ayo, silakan dekat tu. Baladas ngeban buat tahu. Keno tangan. Hah? Keno tangan. Hilang bae terus. Aduh. Cepetan kami ngantuk, Kak. Kenceng lagi, ya? Ada.